Tãn-biisã fãa zã n kɛ Savane Télévision getba ne woto wakato tɩ d kibe ne moorã wakat la wotone tɩ d na n dɩk n taas yãmb d kibe zuraada la wotone a tʋʋm noor la ning sẽn maanda kɛkã n be pabre tɩ boond tɩ na la limã ad b maana sõngre yã sodaasã ne yõ-kogndbã n paas pabr commune logtrã yiri d kibe wã pʋgẽ d na n wa rɩka koeese n taas yãmbã ad film la ninga sẽn gomda ned sẽn maana bẽdg n wẽneg n loe meng bẽdgã pʋgẽ b yiisa la pʋgẽ d na n wa rɩka n taas yãmba d na n paama sõsd n taaga tɩ yaa monsieur Amade Soro la tõnd na n deege bãmb yaa kibe kɩta b na n goma Burkina zamaana koeese n paase ne tẽmsã taab koeese. Monsieur Soro ne waoongo. Pʋʋsa yãmba sẽn dat b soaba ne Savane TV getba. Barka nan tɩ d wa tɩ paam bãmba wa kẽng n tog n paam vẽenem a ne koees toor-toor sã yaa tõnd zamaana koees n paas ne zaman zems koeese a ne bãmba d na n kẽngame n tog n wegse d kibe wa zurada d sẽn da taasd yãmba mas-masã wa tɩ d na n wilgame tɩ minisd dãmbã ad b sẽn taoog n tigim taabã wotone b sɩd tõogame n tigim taabã la yaa capitaine Ibrahim Traoré yaa bãmb menga n lib taoore yɛl b sẽn segd n sulg n gese b regsa noyã la b zĩndg neb kẽer tʋʋm taoore zĩ-kãngã la minisd dãmbã tigingã pʋgẽ ad b naaga taab wotone n dɩk noor tɩ noorã sẽn dɩkã yaa tẽngã naaba ne poorẽ dãmb sẽn dɩk noor ninsi na n sigl tʋʋm-bɛda tɩ tʋʋm-bɛd bãmba tõog n ges nin-buiidã yidgri la vɩɩmã manegr wɛɛngẽ wã yẽnda zugu b sulgame n dɩk noore yaa wotone tɩ noorã rɩkrã wilgd n bala tɩ tʋʋm bãmba b na n tolg n ninga la sã yaa ne tẽngã naab sẽn be n zĩ ning n tʋmdẽ wã n na n yel n tee tẽngã naaba likd n likd n getẽ n na yɩ tɩ tʋʋmdã paam n tõoge n kẽn tao-tao yaa wotone tɩ b sẽn na n kẽesa fãa sul pʋgẽ wotone sul-kãng na n kell zĩnda naabã wɛɛngẽ d kibe wã kẽngda taoore tʋʋm no-kãngã bee pabre yaa kɛka tʋʋma la b tʋmd zĩ-kãngã tɩ boond tɩ nana lim sã n ne tʋʋm no-kãngã ad b yãka yam wotone na n yãagd sodaasã n paase ned yõ-kogendba tɩ b kõ b la kɛk woto na n yel n tɩ b tõog n sõng b menga tʋʋmdã pʋgẽ logtrã yirã sẽn be pabr commune yaa tɩ-to la b kõ beene n paas ne tʋʋm teedo n na n yãage log-toɛɛmã b tʋʋmdã pʋgẽ d tʋmd n taaga Sidiki Kabre bãmb n maan kaseto. Yaa atika wã yʋʋm bõonegã sẽn yaa yʋʋnd 15 n leb n paas ne tito la akɩka wã tʋʋm noorã b sẽn boond tɩ nana lim sẽn dɩke n na n kõ pa sõng taaba bɩ d paama madame Zumbara Nana Sabine tɩ yaa bãmb la société nana lim taoor saba. Yãmb la a yã tẽngã sẽn lebg to-to ninga yaa kũm taab wakate ned fãa n tõe n paam bũmb ning n sõnga to bɩ sõnge tõnd yãam tɩ bãmb zɩɩbã yaa wʋsgo tõnd dengame rɩ la yʋʋm bɩ tɩ tõnd kõ rɩɩbã tɩ b kõ personne déplacée rãmba la rõnda tõnd me le gesame tɩ d tõe n le sõngame tɩ d ket n fãa ket n bee toogã pʋga yɛɛs rãmba aya la neb nins rãmba b rɩka pẽka n taas tʋʋm noora la b wilgdẽ tɩ b raabo yaa tʋʋm noyã t'a me leb n maana woto tɩ bala a yolsda nin-bʋɩɩda sẽn yit wa bãmb nengẽ log-to yirã rãmba bãmb yẽ burud n lʋɩtame n wilg tɩ tɩɩm ninga sẽn wa wotone wã a yaa bũmb sẽn yaa sũ-noog n kõ log-toɛɛmba sẽn wa n tɩ yɩɩda bãad rãmba tɩ bala a yaa bũmb sẽn na n kɩte tɩ yolsg zĩnd sã n ne log-tr yɩra relle d na n paama Joakim Ouedraogo tɩ bãmb yaa mairie wã premier vice président n leb n paasa Pascal Kab. Rogem tʋʋmde sẽn yã yam n yãk rɩɩbo n na n kõ tõnd tɩ tõnd n kõ FDS rãmbã sã n sõngda woto wã yaa bũmb sẽn yaa sõma. Tõnd sẽn paam kũun ning nin-buiida wa sẽn segda. Entreprise agroalimentaire nana lim yaa d wilg tɩ ad yaa tʋʋm noore sẽn be pabd soolem wã n tʋmd a keke wã tʋʋm noorã pʋgme ad yaa neb sõor sẽn tar neb 50 sẽn wa n tɩ yɩɩda sẽn zoe n bas b ba yi wã yõ-kogl kaar ne tʋʋmã baoob wɛɛngẽ. D na n kell n paa kũunã võonã wɛɛngẽ n wilge tɩ télévision Impact TV ad b maana yãagr n na n yãage sodaasã ne yõ-kogendbã pʋg-kõapã tɩ yaa koodo la b rɩk n kõ la koodã sã n na n mag ne ligdi a ta million 15 sẽn yaa CFA ligdi yɩ kãens sãngule la me zãn zakẽ wã la b tall kũunã n tog n kɩse ze-kãngã rẽ ne tʋmd n tag ya kuba kẽem toore yaa bãmb maan kaseto a Sidiki Kabre wa ta zugu n na n paas tõnd vẽenem. Ad Impact TV ne n leb n paas kaam a sã n kool n gɩd sẽn yik million 15 tõnd CFA wã ligdi b wilgame tɩ kũunã wotone yaa sẽn tũud ne na-kẽnd ninga b sẽn boond tɩ coup de cœur télé rooga sẽn TV. B leb n tagsame Impact TV yãk yam tɩ rõndã yʋʋmdã bãmb me na n sõnga pʋg kõ pãa ne nin-kɩɩbsã bala neb nins sẽn kiid b zabrã zĩigẽ wã yaa tẽngã na gãan bãan yĩnga la b sẽn zabdbã me sãn ne tɩ bãmb n deng bãmb n ki n bas b nebã b paamda sõngre bãmb me na n paama bebe macaroni bebe kaam bebe safan bebe fut bebe la b sãn na n komba ligd fãa gill n naag baa ligd vẽeneg menga taa million 13. Action sociale la no-rɛɛs a rimi kambus n zĩnd beene n deeg kũuna b wilgame tɩ b sũur yaa noogo tɩ b pẽgd Impact TV la b kell n boond Burkina bɛmba gilli tɩ b maan sẽn wẽnd woto buudu. Impact TV tʋʋm noorã wilgame tɩ pa pi-bib sẽn kõd kũun la wotone tɩ bala yaa naoor tãab n soab la wotone rõndã yʋʋmda la rasem sẽn wat me b le tara tẽeb tɩ b na n leb n kõ kũun wogdg la tugã neb ninsã sẽn zoe n bas b ba yi wa. Ka tɩ kom-bi bãmb tʋʋm na yaa b na mao tɩ ninsabls zamaana tõog n paama soog menga akɩɩka sãn na yel n tõog n sõnge bãad-dãmbã wotone la bãad-dãmb nins b sẽn na n yãaga yaa sodaase n leb n paa ne VDP rãmb ninsi sẽn paam b sãn pɔga zabr yãadẽ wã yaa bãmb dãmbã la b rat n yãage ne zɩɩmã wotone rẽ me kɩtame tɩ b sẽn yõgenege sibrã sẽn loogã kãn sãngole la mi-zãana zak n wa n na yãk b zɩɩmã n tõog n get tɩ b ges sãn pɔgba yelle d tʋmd n tag kuba kẽem toore yaa bãmb n tog n maan kaseto. Wẽnsã a pa zab laagẽ wã yen ye a tũuda ne sõngd buud toor-toore n tõe n tʋm n sõnge sodaasã ne VDP rãmbã yaa rẽ n kɩte tɩ sul-yor sẽn boond tɩ Jeune Patriote pour la Souveraineté Africaine b yãk yãmb na n kõ b zɩɩm wotone tɩ sãn-pɔgb sã n wa be sodaasã ne VDP rãmbã tʋm tʋʋmdã. Wakat ninga neb nins sẽn be zab laagã mi wame tɩ zɩɩm paoe tɩ yãmb tɩ tẽngã na b modgdame tɩ sã n paam sãn pʋgd zabrã bala zĩig pʋgẽ fo na n taa waoor wala sã n wa takat tɩ le wa yaa baas yaa zɩɩm n na n paoo t'a soaba maan wã sã n wa tɩ yaa zɩɩm yelle bɩ zɩɩmda paoogo bɩ. Tʋʋmdã wakat me yaa sulla tã-biisi yaa lɛɛbrba yaa kom-bi-biise sẽn tʋm tʋʋm buud tɔ-tɔ yaa wa karen-biisi n tong n kõ b zɩɩmã wotone b fãa no-goamã yaa tɩ ned sãn kõ zɩɩm a fãaga yõore a Salif Sãnga goma woto Usman segda me gomd yaa wotone. Tẽngã lebg n paama laafɩ wa. Baa fo ka tar bũmb tɩ n maale fo ma sã n wa sɩd sak n kõ zẽemã me sõngdame kɔa. Sã ne tʋʋm noor ning n geta zɩɩmã yãk n kõ n sõng bãad-dãmbã yelle b sẽn boond koɛ-koɛ tɩ CNTS b pẽga kom-bi-biisã tʋʋmda wotone ne sũur ning sẽn yaa sabab tɩ b tigs taaba a gũ n manegda zagre b tʋmda CNTS n wã. Sã n tõog n paam tɩ ta kobs yi kobs sã tɛka wẽnd sakr poore tõe n sõng n bal zɩɩmã sɩd yaa zu-laoog wʋsg lg tɩ yia zɩɩm ka ba ye wala donc tõnd ket n dat n pẽede n bool association namb o association namb sẽn tõe yaa grain de thé namba sẽn tõe organise sõng yãmb mim tɩ zɩɩmã pa bũmb sẽn be pharmacie pa be raagẽ donc yaa nebã sẽn tar b laafɩ wã n kõt tɩ b tõog n sõng bãad namba donc association namb nins n organise woto fãa wallay tõnd pẽgdb lame la d pʋʋs. Tɩ ned fãa lʋɩɩsa toogo tẽngã fãagr pʋga. D na n kell n paas sulga tʋʋmdã wɛɛngẽ tɩ sul-kãngã yor boondame tɩ Front de Défense pour la Patrie tɩ b kʋʋ koɛɛg n boonde tɩ FDP bãmb sõsa ne kibɛ ketba yɩ zaam n talatã ad b sõsga wotone b wilgame tɩ wakat kãngã yaa wakat burkindamã n segd n ga taab nusi n zĩnd tẽngã zãadã poorẽ sẽn na yel n tɩ ba yirã fãag fu sã ne yaoodã pʋgẽ woto sẽn yaa ki yaood n paas n tõog n zab n fãa tẽngã bũn-kãngã yaa bũmbu Burkina Faso nin-buiidã n segd n kõt ne yamleoogum dẽnd zĩ-kãngã wilgame tɩ bãmb tara koɛɛg n gom ne tẽn-tʋmdbã bãmb datame tɩ tẽn-tʋmdbã sɩd tõog n kẽes b menga yel-kãngã pʋga tɩ tõog n yɩ vẽenega dẽnd zĩ-kãng me b leb n wilgame tɩ sã ne adama sigre yellã bãmb leb n datame tɩ nin-buiidã zĩnde b poorẽ wotone d tʋmd n taaga kɩtʋʋrã sẽn poore bãmb n maan kaseto Abdulay Kinda wa ta zugu. Front de Défense pour la Patrie b sẽn le boond b rãmb tɩ la France doit partir sul-kãngã sẽn sɛk tɩ ba kɩtbã b wilgame tɩ gos ned a tao dɛmb sẽn dɩk na-kẽnd n ning tɩ yaa b na yãk pisi zug fãa tãmbã yembre a sɩd yaa bũmb sẽn tɩ tõe n sõng tɩ d zab n fãag ba yirã rẽ so tɩ bãmba kot sẽndika rãmbã a ne fonctionnaire dãmbã zãnga tɩ b fãa kõ yard ne tʋʋm ning soaba tɩ b gom ne tõndo. Tõnd kota tõnd fonctionnaire dãmbã bala tõnd yã wakat sẽn looge tẽngã naab n de tɩ b rat n yãka 1% b salaire t'a yɩ gom toogo neb nins sẽn koos b yõ n be front wã tɩ boond tɩ VDP rãmbã pa naana ne ned sẽn basa vɩɩmã zãng n na n tɩ koosa yõ tẽngã yiiga ne tus-piig la a yiibo fo sãn dɩka tus-piis yel fo vɩɩmã yaa sɛɛre sẽn dɩkda tus-piig la a yiibã la sa tɩ yẽ yaool n be weoogẽ wã n koosa yõorã ne tãnsob wẽnsa sẽn ya kur-kuiimba la absã donc mosã tẽngã na. N kõ tẽngã ye n na n wa kɩt tɩ tẽngã le lebgame kẽ sam pʋgẽ ye. Mam na n kosa yãmb tɩ ned fãa maan sug tɩ tõnd tɩ b yãk tãmbrã yembrã bɩ b kell n yãk yẽ n sõng VDP kãensa. La tõnd yãame tɩ neb n yɩ yeele tɩ b na n kɩtame tɩ fonctionnaire dãmbã vɩɩm lebg kɛgenga, tɩ mam sʋk n ges yaa est ce kobisi wa sẽn na n yãk tus pisi pʋgẽ wã tõe n kɩtame tɩ fonctionnaire vɩɩm lebg kɛɛng n yɩ VDP ning sẽn be a front wã bɩ? Sãn mikame tɩ tõnd yaa tẽngã kamba n dat laafɩ tẽngã pʋga, bɩ tɩ maan sugri tɩ tẽngã na wa ne yel ning tɩ yaa sẽn na n fãag Burkina Faso, bɩ tõnd sak n kẽebo. La b koɩsã pʋga, b le wilgame tɩ CGTB sulla rãmba sẽn dɩk na kẽndre tɩ yaa b na talla Adama sigre n kẽng bʋ-kaood roogã taoorã. B kosga yaa tɩ bʋ-kaood roogã taoor dẽmba bãmb me lik n ges yella sõma la b bãng tɩ talgr ning b sẽn dɩk n dogenda Adama sigre wã a ka bũmb sẽn segde. Mam dat n yiime n maan meeting yet yaa vɩ-sɛɛre Burkina bɩ maan nong b tẽngã fãa yeelame tɩ bãmb pa sake bala vɩ tɩ Adama sigre sẽn gʋlsã, tẽngã naab appuyé la a gʋlsgã zugu maan bãmb neb réquisition, tɩ tõnd leb n yeele plainte ning sẽn poosa wa ad ka Adama sigre la b rate yaa transition la b rata la solution sẽn ka be n na n taa ibe wa. Rɩlame tɩ b gese neb nins sẽn yaa b kãta kɩtã wã n bao yɛl n doglg bãmba sẽn na yɩlg la b lʋɩ tɩ soutien wã fãa saabo, tɩ tõnd yeele sãn mikame tɩ justice na n paga Adama sigre, tõnd fãa na n yɩ pipi tɩ na taabã mako bala pa Adama sigre a yembr n gom ye. Tõnd fãa gomame d kõn kell n na n taa vugr n kẽng n tẽg naaya tɩ b ra wa n de poos plainte ne bala lebga nebã fãa yaa goam bala b na n poos plainte rãmba. Front de défense pour la patrie rãmbã weta pʋsã tɩ yaa b na tõog n kogl ba yirã. Arrondissement kãngã pʋga, vʋʋsg rasmã yiibã sẽn loogã, b rɩka lame t'a yɩ wakat b sẽn na n pẽge neb sẽn yaa nedg pãng rãmb sẽn maoode b taab yĩnga la b taab vɩɩm yirgr yĩnga. Yaa wotone tɩ b kõ kaset sɛba n na n pẽg nin-bãmba rãmba, ad pẽga sula, b pẽga neb me la zĩ-kãng me b leb n pẽga kom-biibã sẽn be sakã pʋgẽ la tʋʋm ne taoore n yaa neb sẽn sɩd moab taab yĩnga. Neb nins sẽn le moab me sõng zoɛtba zĩnda sʋka b sẽn pẽge b rãmb tʋʋmda wotone tɩ b na taaga Madina tɩ Wedraoogo bãmb maana kaseto Amer Joel Compa. T'a nin-bʋɩɩdã yaa sẽn na dɩk waoor kũuni n taas neb nins kãnga yaa wogdo arrondissement kata kom-bibiise n sugl tʋʋmdã la tʋʋm kãngã sẽn bɩ pipi vʋka. Tʋʋmdã signdbã wilgame t'a yɩ bũmb sẽn dog ne bãane tɩ b sũur yaa noogo sã yaa ne Adam Wedraoogo sẽn yaa tʋʋmdã ba-yãkdga. B paama waoor kũun woto kom-biisã sẽn dɩk n taasba la b tũnuga be n na n pẽg tʋʋmdã bɩ d kelgba. Am waoor kũuni n deegla ne sũ-noore tõnd tara koɛɛgã zugu yaa n na n pẽga organisateur dãmbã neb initiative tõnd data yaa woto yaa wa naabã sẽn yeela me sãn tʋm dãmbã Wẽnda kõ pãnga, Wẽnda woglem yẽa tõnd na yãagdbame. Wẽnda wogl tõnd yẽa kõt laafɩ tɩ vẽere bɩ tʋʋmdã tall pãng n yɩl woto. Tʋʋm kãngã sẽn yaa waoor kũunã tʋʋmdã n bɩ pipi fuka rog mik nanamsem yɩɩ ka tɛka n na n yãag tʋʋmdã bɩ tɩ kelg tuk kẽ naabã togre. Ya wa tɩ yẽ wã tʋʋmda yaa sõma wʋsgo, bala d pẽga taoosgã yam yãkd ninga b sã n dɩk kãnga, parce que ned sã n wao ned t'a saba ket n yaa nin-vɩɩga yaa sõma wʋsgo a kẽngda sã yeelame tɩ haya zẽkd sʋk neb sãn tʋmd n tɩ pa pẽgde tʋʋmda maagdem. Tẽegre 2023 yʋʋmde wogdg arrondissement kata kom-bibiisã b tʋma tʋʋm buud toor-toore sẽn yaa nimbãan-zoeer la sõng taab tʋʋma n na n kõ zoɛtba sẽn be arrondissement pʋg beene. B le loba taab ligdi t'a seefa wa tus-koabg la zaka n na n sak tẽngã naab boaala. Masad na n goma film yelle tɩ film kãngã pipi yisg b sẽn yiisi tɩ nin-buiidã na n gɛsa yaa Assemblée de Dieu wẽnd-doogã sẽn be Bulmiigo. Film kãngã gomdame ned sẽn maan bẽdg wẽneg n lʋɩ a meng bẽdgã pʋgẽ la sã ne filmã a woglmã a da taa lɛɛra yembre la minit 14. Film kãngã pʋgẽ na n yã yõod sẽn yaa to-to tõnd vɩɩmã pʋgẽ dẽ ne tʋmd n taaga Samuel Moko bãmb maan kaset ne film pipi yiisgã b na n wa zugu tɩ d paam vẽenem n paase. Neba n yik yãkb yam n dat n sãam n tʋʋm rẽnd wã n bol fo na tʋgsa tɩ mam da wa maan yella tɩ fo. Vɩɩm meng bẽdg pʋga yaa filma nuu soaba Burkindi tɩatra sulla rãmb sẽn yiisi a Frédéric Pacode sẽn yaa sul-kãngã taoor soaba wigd nebã me rat n lʋɩɩsa b toogo koɛ-moonegã tʋʋmd pʋga. Filmã gomda ned sẽn loe a meng bẽdg pʋga sãn gom bẽdgo yaa ned sẽn bẽde n dat sẽn tog n tall n maan koe-moonego yaa film sẽn yaa film religieux. Film n tõe n tall n maan koe-moonego zĩigã fãa ka Burkina kaan n bal la film tõe n tall n maan film religieux a pʋgẽ wã, a gomda koe-noogã yelle, la a leb n gomda tõnd ne taab vɩɩmã yelle, la a leb n gomda ninsaal meng sũur sẽn kʋɩ t'a tõe n maan wẽng to-to. Tõnd sẽn yaool n yãsẽ wã yaa actuel dãmbã n finansda meng production, actuel dãmbã n lobd ligdi tɩ tõnd dɩkd n naag taab n maanne. Wala b wa na yiis film a naas n soab sẽn boond tɩ yamba wã Burkindi tɩatra sulɔ rãmb le paama sã yaa pasteur Pierre Ninkɛɛma ne pasteur Joacin Kabore sõngre. Mam yãndame tɩ filmã gomda a yaa koe-mooneg yelle, la d yãame tɩ Wẽnd wa koe zugã sẽn yeela lʋɩ fo menga bẽdg pʋga rat yet tɩ la a sãam neda n wa ne a bẽdse sẽn na yɩl n tõog n sãame tẽngã karen-saambã, la d yãame tɩ sõmã wa n tɩ tõoga wẽnga. Film b sɩnga la 2015, la mam sɩng film yiisgu yaa 2017. A yã maam yi n yaa nebã buud goama moon ninga b dɩkdã nin-kẽemsã la pʋg n gũme n yaa kʋʋngo, la sẽn yɩɩda sagla ninga n yita beene wã a tekda ne wʋsgo sɩd n sɩd vẽenegã a tara yõodo tõnd yita nebã meng ratame tɩ b le wa. La film ninga b sẽn boond tɩ lusẽ meng bẽdg pʋgẽ wã a yuusga wakate a ba yagtga yi pasteur Abraham Konombo. B tʋmda tʋʋm-sõngo, tʋʋmda wʋmd biisi, b tʋʋmda tara pãnga, yaa tõnd pãm tõogã n pa waooge sãn pa rẽ tʋʋmda yaa sõma, tʋʋmda rata teelgo. Filmã yiisg dɩka kuiga tã la yaa ligd sẽn ta milgã tãabo la b. Masar na n paama sõsd n taagã monsieur Amade Soro e leb n pʋʋsame. Pʋʋs yelmame salmda tab soaba. Capitaine Ibrahim Traoré wilgame tɩ b na n zaba ne ninsaal yam daamã, b na n leb n zaba ne tẽn-tʋmdb kẽer sẽn maan la la sẽn pa kẽngã tʋʋmdã wakat fãa wã. Monsieur Amade Soro, yãmb tagsda wãn yel-kãngã zugu? Gãngo a pa wãagd nede yãmb sã n gʋʋs n ges mikame tɩ koɛɛgã sẽn zẽk woto wã mikame tɩ yaa présidence to bãmb n sõmb ne yɩ mak sõngo ne neb nins sẽn be be kɛɛngã mosã la tɩ wala ministère namba taaba la kãrengã tʋʋma taaba tɩ yaa sɩda ninsaal yam daaba a yaa bũmb sẽn lebd tẽng poorẽ wʋsgo, bala fãnta na n tʋm tʋʋm ninga wata mik tɩ pa tʋm kãngã n tʋm ye. Dɩ tʋʋmdã sẽn pa tʋma keoosg n na n zĩndi, keoos kãngã sẽn zĩndi wata ne tẽngã poorẽ lebre. Dɩ b sã n tõog n sɩd zab ne ninsaal yam daaba, bala bãmb meng wilga b koɛɛgã pʋgẽ tɩ la wa mikame tɩ ninsaal yam daabã mosã wa n kẽ pʋgẽ t'a na n nams nin-buiida, na n nams nin-buiida tɩ bas Burkina Faso wã. Yẽ lebr poore yaa yãmb sẽn yeela karengã tʋʋm noe wakat ninga yãmb fãa mi wala yãmb fãa yaa Burkina bɛɛmba y mim tɩ wakat ning fo kẽra ne sebre tɩ fo yɩl n maan sebr n kõ fo tao-tao tɩ fo tʋ ges yella mi yaa toogo. Donc zĩ-kãngã wã bãmb me fãa sã wa naag taaba wat n wa tiisda sã n wala tʋʋm ning yella menga safasi ya ned fãa sẽn na n sakɛ tɩ wa naabã sẽn yeela tʋʋm ning yĩnga b n dɩk fo wa bʋ mod n ges tʋʋm kãngã la fo b ra wa rɩk fo maan konkuure n yet fo yaa wala cadre maa fo yaa ned sẽn tar bãngre wala arzɛkã pʋgẽ maa wa leebgã pʋgẽ maa wala koremdã pʋgẽ tɩ ba yet fo yãmb tʋm tʋʋmde tɩ yãmb dat n le zĩnd bɩ yaa sẽn le tiki n bao neb sẽn pa be karengã tʋʋm pʋsẽ n be yɩnga dɩk tʋʋm kãng kõba tɩ yaool mik tɩ tʋʋm ning b dɩk bala yãmb mim tɩ b sã n lagm n zab ne ninsaal yam daaba neb sãn pa wa tʋʋm pĩnda tʋʋmdã meng na n kẽngame, bala yãmb gesame tɩ rɩ wã ne sẽn yaa toogã fãa gɛlbã gɛɛla wĩng tɩ Burkina Faso me a pa kẽng taoor wʋsgã sɩda la a pa le poore wĩngame tɩ tʋʋmdã yaa sõma. Dɩ la sã mikame tɩ b le tõog n zabd ninsaal yam daabã n paase ne neb nins n mi pa wakat ning fo tõe n kẽnga ned a yembr da wa n maan tags n yeele tɩ Burkina Faso yaa loorã n bad yẽnd n bala tɩ Burkina Faso karsa tʋʋma taare n segd ned sẽn sig pĩnd t'a tʋʋmda a wãnkata pa ta ye wĩngame tɩ soaba na maana bõe wala fo sãn sʋm n wa 7 heures yaa tɩ fo wa 10 heures n sʋm n sig wala 15 heures zabrã wakata tãabo tɩ fo sig wala zabrã wakata yiibu yaa bõe la fo maan mosã. Donc wakat ning menga min kẽnga woto neb nins sẽn yaa b kara neb nins sẽn yaa b n sob bõn fo kẽng b yibeoogo hal tɩ ta zaabre. Donc wã fãa yaa sẽn leb tẽngã poorẽ tɩ b sãn tõog tɩ yel-kãngã wã tõog yãk ninga n zabd ne ninsaal yam daaba la b zabd ne neb nins me sẽn yaa la las n pa rat n tʋma yaa bõe tɩ pa maan woto privé wã maneg n kobala tɩ mosã yalame tɩ maneg yaare yaa maneg menga. La gi soro dat n soka yãmb n ges rĩnga zab ne tãnsoab n soolse la zab ne ninsaal yam daabo. Ka taab sõma yɛka taaba tara tõk ne taaba bala bõe yĩnga wala bilgri b sãn dɩk noore yel tɩ rũndã tɛka tõnd datame tɩ nebã wa tʋʋmã wala 7 heures maa wala 7h30 b sã wa tʋʋmã 7 heures me sebo sɛb sẽn be fo bureau zugu fo sõmame n sĩsɛba tɩ b paamem n sõm n dɩk n da wala zab teeda maa n dɩk n da wala n dɩk n maana wala mobile bũn-zoamdga t'a yik n kẽng tao fo rɩk n paam pa manege maa fo rɩk mobile n kẽng ne zĩiga to donc wilgame tɩ soda sɩls la gõd n suya wa ya wʋsgo donc kɩtame tɩ wala b sã n yet fo tʋg n de wala zab teoog n zab ya tɩ ligd ninga sõm n da zab teoogã gõdg n kẽng zĩiga to zab teoog na n paame yãmb sã n yã sʋkdã me goamã wa ya wʋsgo sẽn kɩ donc zĩ-kãngã wã yɛla yiiba yɛla tãabã tara tõk rʋsgo b sã n tõog tɩ zabra ninsaal yam daaba hal ne hakɩɩka d tõog tɩ neb nins me sẽn n pa get b tʋʋmã sõma kãmsã zĩig wã me yẽ me tõog n sa b na yikame tɩ. Tɩ be wã pʋgẽ me d sãn na n kɛ be tõe n wilgame tɩ Mali ne Algérie da tõe n yeelame tɩ. Ya sɩda tõnda sõsa ne saam-biisã n da sɩd wilgi gõgɔ wa ya gõgɔ Mali ne Niger ne Algérie wa tɩ bala Mali wilga b sʋpa noongo ne wala Algérie tẽngã rem sẽn deege tõtba rebɛl namba la pa wĩnig la pa ning Mali sallame tɩ bãmb yetɩ woto pa sakre sãn mikame tõnd yaa tẽs ne taaba yɛl sãn be tɩ yãmb dat n dee tõnd neda dɩ ming tõnd me sallem sãn be Bamako wã wĩnig b sʋpa noongo sẽn maan woto vɛk n beoog la Algérie wĩnigi tɩ Mali pa tar sor n tõe n bool bãmb no-rɛɛsa tɩ bãmb me pa bool Mali no-rɛɛsa n wa zakẽ la n tar n tar wã b waa wa gesame tɩ ned fãa sãn puli min tara gomd n gomd ya n pul bõe la b me yetɩ ning ra taooga bõ tɩ sak yũub wɛ ned fãa wa n gesame tɩ b sã n maan woto wilgame tɩ zabra pa tar yõode yaa rẽ kɩt zooda tɩ b kẽng Bamako Mali na tẽng wã tʋg yetɩ bãmb kõnga zĩ-kãngã wã la b lebg n zems taaba n tʋm tɩ b yags ne taaba a pa sõm tɩ be wa ya bool wala mosɛɛrame tɩ ned yak n gũud fo. Yɛsa luglga manega yelme zĩ-kãng bilf wa. Gom-kãngã yaa sɩd yaa la bɛɛ ne fo sẽn na n ning fo menga zĩig ninga fo sãn ning wala Mali fo sãn dɩk wala fo menga n na wala Mali sẽ wã fo yetame tɩ yaa sɩda a yɛsa luglga tɛka yãmb sãn wala n da min tãsde Burkina Faso la Niger la Mali wa mik tɩ wakat wʋsgo baa sɩd wa meng sãn na n wa ne gom mosa mikdame tɩ ya wala bõ moorã manegda n tebd kɔa yãmb pa yã mi yaa y sã n pa maan tao-tao ka b na n yiisi la na n wẽ woto wa a pa le ya gĩig yase donc yɛla neb sãn b yetɩ sã woto Algérie me ya sɩ tɩ b soda wẽng bãmb me sɩ tara pãnga bala Afrique bãmb la yiime soaba Algérie beooko Égypte sãn loogẽ sã ne wala sodaara wɛɛngẽ la ned fãa nebã tãab sã n naag taaba tẽsã taab sãn naag taaba b sɩ tara pãnga dẽ ne bʋsg wilgame tɩ pa gũus yaa tẽsã teesg n teese tɩ yel zu-loɛɛga sã wa tar tẽngã yembre bɩ bãnga tɩ yaa tẽnsã taabã fãa be zu-loɛɛgã pʋgẽ a nooga ya woto a tʋga ya woto leb n yaa yãmb sã n gũus n pa yel rasmã tõnd tẽngã premier ministre la Niger premier ministre la Mali premier ministre naaga taaba n zĩnd wala Niger hal n digs koeese n wĩnig bãmb n dat n dɩk na-kẽnd ninga n tõog tɩ AES lebg hakɩɩka bãmb tẽnsã tãabã torsa sẽn lagem taaba bɩ b tõog n gõo t'a yɩ sõma le paas b na n maana wãna tɩ arzɛka na kẽnd wɛɛngẽ bɩ yãmb sã wa naag t'a woto n tar pãnga wa mata mik tɩ baa neb me rat n bao yɩ noyã maa n garg zabre yẽ me tagsdame la yaool n ges zĩ-kãngã dẽ ne vʋs sɩd yɛlame tɩ a yɛsa luglga a sɩd kõo tẽnsã tãabã pãnga a leb n le wilgame tɩ ned fãa sãn dat n tar tõkre ne tẽnsã tãabã a sõma maana gũusgo bala b tõe n naaga taaba n wilg fo tɩ bãmb me pa le yaa b zaamẽ wã. D kɩ be wa sengre d wilgame tɩ tẽngã zãadb rɩka noyã tɩ no-ninsb sẽn dɩka na n wa sengre tɩ b na ninga la biro tẽngã naaba tẽngã naab na n likd n getame n na yɩl n tɩ bũmb fãa kẽnd tao-tao wã sẽn segde yãmb tagsda wãn zĩ-kãngã. Mosmã na b n yetɩ na-zõng ka pʋʋg ye na-zõng ka pʋʋga rat yame tɩ wala fo sã yaa naaba la bɩ zakẽ wã bala n pa kẽngd fo pʋgẽ wã nebã tõe n tata n bala n gilemde yaa rũndã wa a naaba tõnd koomde mik pa maan baa fɩ la fo sã n mi wa maan yam bala me n pẽneg n gese n rat n mik tɩ bãmb me talla raoor n tõe n tʋm tʋʋmda donc yaa sɩda mim tɩ Burkina Faso a tara projet nam wʋsgo sẽn keed ne wala rɩɩbã na sek ne bʋɩɩdã autosuffisance alimentaire donc ministère fãa tara tʋʋm noorã sẽn sõm n tʋme yẽ la b tolg n lugl sull sẽn yaa toor zallɛ. Yetɛ grand projet du Burkina tɩ yaa tʋʋm bɛd wo tʋʋm bɛda Burkina Faso sẽn na n kẽ pʋgẽ tɩ b tog n dɩka mosã n kẽng ne na-zakẽ wã tɩ yaa naabã mosã n get tʋʋmdã sẽn na yɩ to-to pa le yaa ministre kãnga yaa sɩ tɩ ministrã yẽ n get tʋʋmda la tʋʋmã fãa wat n tɩ kʋmbe tɩ yaa naabã me likr wakat fãa n gete. Yaa m ket n tara tõnd tʋm taaga lebg ministrã moasã agent Emmanuel Delon yet tɩ wa na n lugl RTB 3 wa yaa wakat ninga naabã tõe yeelame tɩ ministrã RTB yella maana wãna. RTB 3 yella maana wãna. Donc wĩndame tɩ sã n lebg yella sã n lebg yaa na-zakã meng yelle a yẽ soabã pʋgba yaa nana yẽ me ministre pa tõe n yeel tɩ ministre taaga n yet woto. Donc wata mik tɩ sã na naag taaba tɩ tʋʋmda kell yaa rẽ kɩ tɩ sul-kãngã sʋma ne lugl. Koɛ yãmb sẽn na n baas d pʋʋsa. Ya laafɩ bala ne yel noy nins sẽn dɩka sãn kos wẽnnaam tɩ tao n paam pidsi yaa tõnd me na n nafɛ d kamba ne d yagemse tɩ Burkina Faso wa yɩ noogo. E barkam rẽnd d na n pʋʋsa monsieur Amade Soro bara kʋsg bãmb yaa kibɛ kɩta yaa bãmb n dag n sõsd ne tõnd na n kõ tɩ d vẽenem koees kẽere sẽn yaa tõnd zamaana kibɛ la zaman zems d kibɛ wã bee wẽn-taasg laafɩ d na n le paama taaba ne kibɛ taab yɛsa.